Helo, fi yw Cynan Evans a fi'n gweithio i BBC Music Introducing. Fi'n rhannu fy amser rhwng dau lleoliad sef yng Nghaerdydd a Wiltshire hefyd i Music Introducing in the West. So i Caerdydd fi'n neud mwy social media stuff a in-person stuff gyda gigs a gwyliau stuff fel na. A wedyn yn y West fi'n neud mwy o data stuff sef fel radio play, so edit o caneuon, lefel yn y mas, roi'n o'r schedules, so fi'n cael blas o bethau gwahanol o dau placement na wedyn. So mae angen exportio caneuon mlaen i'r software, wedyn mewn yna, chi'n neud siŵr bod y iaith i gyd yn addas os mae ddim angen edit o'n y mas. A wedyn angen neud siŵr bod popeth yn yr un levels, so wedyn mae ddim big fel level jumps yn y sain. A wedyn roi'n ar lan y schedule, a wedyn i wneud na dydd cyn i cael ei recordio, y links, a wedyn y dydd nesaf mynd mas ar autoplay. So mae ddim yn fyw, so fi'n neud eto lan y schedule gyda hwnna. Probably y stuff ni'n neud yn fyw, so fel fi'n active fel bach o runner, bach o fel producer stuff, yn gigs y stuff rhai bydda ni wedi supportio, fel o'n i lan yn Llundain wrthos diwetha, yn gig iaith Cymraeg yn Llundain. A hwnna'n eitha cool, so ni'n mynd backstage a trial cael interviews o pawb. A neud vox pops a diwedd y nos, sef mynd rownd a siarad i gynulleidfa a gweld beth nhw'n teimlo am y event, so that's really good. Cael ymlaen beth fi'n neud, fi wedi dechrau neud gig guide sydd wedi cael ei mynd lan ar Cymru Fyw, yr app Cymru Fyw. So fi'n neud hwnna pob mis, gig guide misol y draws Cymru, so rai gigs Caerdydd a wedyn lan yn y gogs hefyd. So gobeithio neud mwy o hwnna pob mis. Dewis caneuon am sioe Bethan Elfyn hefyd, y Wales Mix, so fi'n dewis caneuon, wedyn rhoi track notes a artist notes, felly bod hi ysgrifennu sgript ar e. So mwy o hwnna hefyd. Fi'n meddwl hefyd bydd ni'n dechrau mynd yn contact gyda'r artist i trial cael nhw i wneud bach o intro yn caneuon nhw. So fi'n edrych mlaen i ymestyn mas at artistiaid a cael comment o nhw hefyd, wneud bach o perthynas. Byddai'n gweud definitely go for it. Es i prifysgol am bach a just ddim gweithio i fi. Ond straight away yn hwn, lot well i fi, mae working environment lot well, mwy o amser i chi na, mwy o structure na prifysgol hefyd, ond mae ddim fel ysgol, ddim byd fel ysgol, so mae'n really good. Mae lot o ffrindiau fi sy'n prifysgol yn jealous o job fi nawr, so definitely recommended.